Hello, tuni Kuki News vejouse nabonchauvin lemna hiuvin. Tunia hi Meitei gam a thal tampi akiman in, chule President rule jong hi suhsao be dingin tohgon aum jinge ti ho hi mu ahin, hiche chungchang ho houlimna hin nei u hitin. Tuni 15 July 2025, Monday, Tuesday ni a jong hi, hiche tobang thusoh ho avelin ana ngailha kit u hitin. Hiche hi mi tampin ihet them lou diu katahsan in, hijeh a chu hiche topic hi ihin manchah diu, hichea kona hi houlimna ihin nei diu ahin. Tuni news jat chom chom a ho jong chu ina musoh kei ta diu katahsan in, CRPF le Meitei Police ho kithokhom a operation abolnauva chu thal 80 val lang hi ana mandoh uve ti ahin. Hiche chungchang a hetthemna diuvin hin seiu hitin, news dangdang ho a jong hi ana kiso in. Hichea ana kiso dungjuia hi ivet na hile, Manipur Police le CRPF ho kithokhom a operation ana bolnauva hi thal 86 ana mandoh uvin, achang 974 ana mandoh uve ti ahin. Hichea hi ivet na hile, tu le tu a Meitei gamsung jong hi masanga thal aguh ho chu recover bolna dinga hi tohgon nasatah a lah u ahin, masanga jong chu hiche tobang tohgon ho hi ana nei jing u ahin, ahinla athal ho hi amaho a active ana tam jeh uva chu ana holdoh theilou ahin, ahinla tua hi gamsung boina ho hi neokhat ahung thip tan ahile, hiche opportunity ti ding ham, hiche phat kilem chu mangcha a, tu le tu a hi CRPF ho le Manipur Police ho kithokhom uva, hita chu tuni nikho Tuesday ni a jong hi operation ana bol uvin, hiche operation abolna ho jong hi ivet na hile Meitei district jeng bou ahin. Hiche district operation abolna ho hi Imphal East ahin, Imphal West ahin, Thoubal ahin, chule Kakching, Bishnupur ti ho hi operation ana bolnauva hiche tobang thal tampi hi ana matdoh u ahi ti ahi IGP in jong phondohna ana nei kit in, chule aman aseibe na a chu ahile, grenade hi ko akiman in, chule 7 point ho hi 7.6 hi 526, chule 5.5 hi 226. Hita chu 303 chang ho hi 190, aban le 9 mm chang hi sagi, chule 32 mm ho hi ahile li, aban le mortar hi ahile gup ahin, launcher ahile tube launcher ti chu pipe long tobanga um ho khu ahin, ni, aban le IED li amandoh uve ti ahin, ahinla langkhat langa athuso pau hi, alangkhat langa ahin sei pau hi toh, hiche abul lang ahin, hiche achaina lang ahin, kahin koimat thu ahin. Hichea athal matdohna lang u hiche achang ho kiseina ahin, hiche langa hi athal long ho ahin. Athal long ho hi ivet na hile, amat tam pen u hi pistol ahin. Ahinla achang hi ivet na hile chun chang sagi bou amandoh uvin. Athal 19 lah a chang sagi bou kiti chu ivet na hile, tu le tu a Meitei hon aha jah pen u hi pistol hi ding dan ahin, agamsung uva amaho le amaho kithana tampi kimu ho jong hi, hiche pistol ho mangcha a hi kithat to dan u ahin, alen ho vang hi eiho toh ikikap to teng u le bou aman dan uva hi mu ahin, thal tampi amat vang uva hi achang vang hi lhomcha a kikhet uve ti pa hi mudoh ahi ti pa chu gah het theina diuva in seiu ahin, hiche thal ho amatdoh nauva hi ei thinglhang ho district khat jong jaolouva, Meitei district ngen a bou amatdoh u ahi ti pa chu ihet theina diuva ihin hilchen u ahin, chule tuni hi World Youth Skill Day ahin. Hiche Youth Skill Day kiti chu, Khangthah hon thil abol thei ho, amaho skill nei ho, hiche soap kibol ni type ma hi kimang ahin, ihetsau ahin, Father's Day, Mother's Day, ahilouleh Valentine's Day tia iman bang uva hi, tuni jong hi Youth Skill Day ahi ti pa hi iga het thei diuva ihin tah u ahin, hiche Manipur gamsunga amang hi koima um behseh lou ding ahin, ahinla Chandel District langa ho hin tuni a chu World Skill Day hi ana mang uve ti pa chu ga het thei na diuva ihin phon u ahin, aban kitna chu tua hi mi tampin PR, President Rule kiti pa hi iti dana lha gup gup ham kiti a, lha gup val chena hitia hi chelha hitam, ahilouva ahile ichan gei a koi got na ham tia hi lungdong tah a kium gam ahitan, ajeh chu hiche PR ahung kikoi patna chu February 2025 a hung kikoi pan ahin. Hichea kona February nisim 13 a kona chu ihin hisap ma ahile chun tulha jan hi masa ti ding ahitan, 13 ni a chu, July 13 a chu kichai ding dol ahin. Ahinla tuni chan gei a hi ivet na ahile official tah a hiche President Rule akiladoh tai, ahilouleh akisunjom e ti hi umlou ahin. Hiche hi government dan dungjuia chu PR kiladoh ding hihen, ahilouleh kikoi, kisunjom be ding hijongle, hiche Parliament a kipodoh a, Parliament vaihopna dungjuia chu thulhuhna alah jiu ahin, ahinla tuni chan gei a hi Parliament a toukhomna jong aumpon, extend kibol ding le kibol lou ding ho chungchang jong imacha kiseidoh nailou ahin. Ahinla ache dan hi ivet kit na ahile chun 13 ni a kichai ding pa chu tuni chan gei a achalhah jing theina lai ahile chun extend kibolsa ahitai ti tobanga jong hi lah thei ahin. Tua hi Parliament a jong hi monsoon season Parliament toukhomna hi hung um kit ding ahin. Hiche monsoon season a Parliament a toukhomna hi bill chungchang ho kiseikhom ji ahin. Chule tu chunga India hin seven bill ho chungchang seikhomna ding anei got u ahin. Aban le hiche seven bill seikhomna bana jong hi bill get ho athah akisubmit kit in, hiche ho jong hi ahung lut thah kit in, hiche ho chungchang jong hi houlimna tulha nisim 21 na patna August 21 chan gei hi, hita chu monsoon season hi hung kipan a Parliament a toukhomna hi um kit ding ahi ti pa hi ihet soh kei u ahin. Hiche chunga hi Manipur gamsunga PR extend kibol ding ham, ahilouleh lahdoh ding ham ti ho chungchang jong hi seikhomna dinga chu hita chu, abana hi akoi jing dan uva hi mu ahin, ahinla atum beh a Manipur gamsunga PR suhjom ding le suh lahdoh ding chungchang vang hi special meeting vang hi imacha tuni chan gei a hi umlou ahin, government dan dungjuia chu lha gup ati ahile chun 13 ni a kichai ding ahin, ahinla tuni chan gei a achalhah jing ahile chun, President Rule pa hi abana chejom dinga hi mu ahi ti pa ahin, ahinla hiche abana che le chelou pa a mi tampi alungdon lai a hi, government in atohgon pa hi ahile tu le tu a hi animated President Rule maimai ahin. Ahinla hiche pa hi aban ahung chalhah theina dinga hi President Rule lhingkei a ahin koi diu ham, ahin suhkhao diu ham ti ho chan gei jong hi ginmona lentah um ahi ti pa hi ihet thei diuvin ihin seiyuvin, Meitei ho dehdeh hi tu le tu a hi nasatah a kicha ahitauvin. Ajeh chu, MLA ho, a guard ho jong hi ijat ham khat ahin lahdoh uva, mi hi ahin suhlhompi uva, a guard ho hi, khat khat na hita chu ahin suhlhompi uva ahile Meitei ho in tu a hi social media jat chom chom a jong hi, President Rule hi full president rule kikoi go a, extend kibol go ahitai, ti a jong hi lungling lau jong tampi um a, social media ho a jong hi, hita chu ana thethang u ahitai. President rule pa hi suhsao ding, aban le president rule hi tua hi animation maimai hitalou ding, full a kikoi ding, hiche full a ahung kikoi teng le chun, ichan ham khat a MLA ho chan gei jong hi thanei talou ding a, a guard ho jong ladoh soh kei a, military rule mong mong a kivaipoh ding ahitai ti ho chan gei a hi Meitei hon tua hi social media jat chom chom a jong hi aban ban a hi ahin thethang tauve ti ho jong hi mu ahi. Aban le SoO chungchang neocha gasei be kit leu hen mi tampi ilungkim lou nau jong ahin, hiche SoO extend bol ding le bol lou ding chungchang a jong hi tu chunga chu KIM in jong nasatah a nelna ana nei ahin, ti chu new government form le form louna ding chungchang a chu hichea hi KIM in jong kitosot lou ding ahi. Kuki MLA ho khatcha jong jao thei lou ding ahi, tia ana seina chu Meitei ho hin nasatah a lunghang uva, ichan ham khat a kiphinna ho jong hi anei u ahin, ahinla tu le tu a hi ivetna hile Meitei civil group ti chu Meira Paibi ahilou le COCOMI tia civil CSO ho kiloikhomna jat chom chom ho hin tua hi nasatah a demna anei uva, Kuki chate, thingnoi ho Indian government in tua na kihoupi uva, SoO extend na bol got, na bol got jing pau hi ngadoh uvin, Manipur gamsunga hi peace kadei tauve, chamna kadei uve. Hijeh chun chamna um hen nati uva ahile, SoO hi extend bol tahih uvin, ti chan gei hi demand nasatah a bol uva, Indian government hi pressure apeh jing u ahin, hiche lah a hi da um tah khat chu Thadou ho jong hi aphat chenga hi akikum dan a amin u hi ahung doh jing kei in, tua hiche news a kimu dan dungjuia jong hi Meitei ahin, Thadou ahin, Naga ahin, hiche ho se kiloikhom a chu SoO extend ding hi nasatah in oppose abol uve ti ho jong hi mu ahin. Agamsunga amaho lunggel a chu SoO hi suspend akibol a, ahilou le hiche SoO hi akikat lhah ahile chun Manipur gamsunga chamna hung um ding dan a hi nasatah a narrative abol uvin, hiche langa hi ahei koi uve ti ahin, ahinla atup u le adoi pen u chu ahile, SoO hi Indian government in dou hen lang, hiche kah lah a chu Meitei in jong pan kila le ti pa hi amaho tohgon ahi ti chu iga hetthem na diuva neocha hiche chungchang jong isei u ahin, chule injou a kaga sei, KIM in Kuki MLA 10 hon hiche new government kiform na dinga hi katosot lou diu, chule boycott kibol ding ahi tia phondohna ana neina chunga hi Meitei ho hi ichan ham khat a hi lunghang uva, tua jong hi a MLA ho hi aban ban a hi aphin phin jeng u ahin. Kuki ten MLA 10 bou anei uvin, eihon 40 inei uvin, ahile ipi bola eiho thu che louva, hichea Kuki MLA 10 ho bouvin thu asei ahile, hitia effective mong mong jing ji ham, eiho MLA ho hi ipi MLA nahi uvam tia jong hi nasatah a, amaho MLA chunga jong hi civil mi ho hi nasatah a kiphinna anei uva, lunghang lheh jeng u ahin, ahinla hichena chunga hi Sharda Devi, BJP chief nu jong hin imacha comment ana bol ngam poi ti hi mu ahi. Hiche keu chu hilouvin, tua hi Naga ho ichenkhompiu Milong ho nasan gei jong hin, masanga chu, hiche Foothill Naga kiti ho loi hi, Foothills Naga kiti ho loi hi ana kiform maimai u ham ti ahile, tulai hi ahung ha eu lheh jeng tauvin. Tua eiho Kuki chate nam sunga, Kuki chate dou dinga kiphudoh mi thum le li kiloikhom a, Thadou mina natong jing ho tobang type hi ahiuvin. Tu le tua jong hi Naga kiloikhomna sunga alen pen ho hin imacha aseidoh lou ahin, ahinla, alangkhat a hi ivet na hile, hoilai a hung kiphutdoh ham, hoilai a register kibol ham ti jong umlou. Hita chu anop nop a amin hung kisah a, hung kiphudoh Foothills Naga Coordination Committee kiti pa hin nasatah a hita chu Kuki chate toh kitohmo na ding, Kuki chate toh tato theina ding teitei a hi na atong jing uve ti pa hi mu ahin, amasa a jong chu WKZIC ten jong donbutna ana nei u ahitan. Ahinla hichea chu, amaho langa organization lentah tah ho toh jong hita chu chamna ho ahilou vaile kihetthemna dinga jong hi kihoutona ho jong anei u ahin. Hichea kasei ma banga chu Foothills Naga Coordination Committee kiti ho loi hi amaho le amaho kiform u, koi pen lamkaina ham ti jong kihelou. Tua eiho nam sunga lamjathang ho toh banga hi mi thum le li kiloikhom uva, aphat chenga hi press release bol a, Kuki chate ngaima ding, aphat chenga thusoh bol jing khat ahiuvin. Hijeh a chu mi tampi social media hoa jong chu ivet na hile, ichan ham khat na lunghanna ahilou vaile amaho jong hi bol tha ding ahi, hiti ding ahi ti tampi sei i um tauvin. Hiche ho hi eihon piltah a kal ison diu ahi. I kalson nauva hi a-eu, ahilou vaile athangse, athangthip tampi hung um ding ahi. Tua jong hi amahon masanga pat na ana tup jing u Greater Nagaland tia amaho chenna jouse hi Manipur a kona lahdoh a Nagaland a behlut ding ti hi tohgon anei jing u ahin. Ahinla hita kum ijat ham khat ana kiphin nung uva jong imacha neocha khat jong machalna neilou ahiuvin. Ahinla tu chunga eiho Meitei hon tha chimit dinga eihin gotna chung uva pan ihin lah tahtah uva hile, ithil thum u hi chomlou kah a amahon kum 10 ijat vei ham khat ana kiphinna nung uva jong imacha kal khat jeng jong kalsong jou lou uva, tu chunga Kuki chaten nasatah a pan ihin lah uva, ikilungto u le, pan ilah dan ho hi avet uva hile, hichete vang hin eihon hiche chan kiphin a imacha jong kimu louva, amaho hin amu vah diu ahitai ti pa hi ahin mu phat uva, engse uva hita chu neocha kiloikhom ho hin aphat chenga hi Kuki chate phin lunghan theina ding le, Kuki chate toh ichenkhompiu Milong ho suhtohna ding teitei a hi pan ala jing uve ti ho jong hi mu ahin, ajeh chu amahon thusoh abol teng ule Kuki chate hi apha mong mong a hi imin vo lou u ahin, achang le refugee itiuvin, achang le illegal itiuvin, hita chu aphat chenga hi eimin vona ho jong hi Meitei idea a kona hung pot ngen, tua Lamjathang in ajah ji ho tobanga hi amahon jong ajah jiu ahin, hijeh a chu hiche ho ihet them u angaiyin, lungpi iken u angaiyin, hichea amahon ahin tahdoh u Tiger Road kiti pen jong hi atahbeh a ho gave leu chun tua gate na jong khu Tiger kah ahi, hita chu min ama ahile tia kisumang ahitan, road bou khu uma a Tiger pen khu mang ahitan, ahinla hiche muna jong hi Center Force ho touva imacha boina umlou ahin, ahinla hiche Foothills Naga kiti ho hin propaganda jat chom chom thethanga, eiho hin ilelna tei diu, Meitei jong dou u henlang, ichenkhompiu Milong ho jong hi dou u henlang, athil thum u hi muda teitei leu ti lungthim mangcha a hi tohgon anei jing u ahin, hijeh a chu kanam mite ho piltah a na itoh uva, vai ihop diu ahi ti pa hi, neocha kahin seibe kit ahin, hiche keu chu ahipon, tua jong hi Chandel langa Naga People Organization kiti ho loi jong hin Kuki Village Volunteer hon hita chu ka gari u hijack ibolpeh uvin, agangthei lam pen a hiche jong hi neihin lhadoh peh uvin ti ho chan gei jong hi complain ahin bol kit uve ti ho jong hi mu ahin. Hiche ho tobang hi ahithei ahile kanam mite ho dan dihlou tah a thil ibol lou diu, itiham khat a imat tauva hijongle clarification hoitah a ipeh u ngai ahi. Ajeh chu hiche ho tobang case jat chom chom in jouva Foothills Naga kiti hon thu ahin seina ban uva chu hiche ho toh hin ahin kaimat theinau tampi um ahi jeh a chu ahithei a le ithilbol ho hi clarification hoitah tah ibol peipei diuva jong hi kanam lamkai ho jong avelin kahin tem kit in ahi. Amasa a video kahin sem a, Xi Jinping amangtai, hoiya um ham ti hin seichen in tia video ana kisem pen chu hichea jong chu kana seiyin, hichea hi China hon plan lentah anei u hinte, ahilouva ahile China ho hin vannoi leiset ajou lhep got uva amaho hin mun danga hi plan hoitah anei u hinte tia jong chu kana seisa ahin. Chule hiche chungchang chu imacha a proof adih evidence imacha kimu lou ahi jeh a chu hiche video a jong chu kana seisa ahin, ajeh chu kisei nom lou ahin, evidence ima kimu lou, a proof ima kimu lou jeh a chu kana sei nom lou ahin, ahinla neihin doh jeh uva chu a video kahin sem a, hiche video kasemna a jong chu hiche hi tahsan thei tahtah ahipoi tia jong chu kana seisa ahin, tua hi Beijing ihet diu ahin, China ho capital ahin, Beijing a jong hi Shanghai, SCO, hiche SCO a foreign minister ho meeting um ahin, hichea SCO a jong hi India jong member khat ahin, hichena a hi Doctor Jaishankar jong agache in, hiche meeting dinga hi agachena a hi Xi Jinping toh ana kimuto lhonin, Xi Jinping in jong hita chu ana toupi in, kihouna ho jong ana neikhom uve ti ho changei jong hi mu ahin. Amasa a news jat chom chom hung kithe a, YouTuber ho ahin, ahilouleh printed media ho ahin, nasatah a ana sei u, Xi Jinping hoiya um hitam, aloi ho kithat in hiti khati ti, masang lai thu ho jat jat ahin sei ho chu tua hi Xi Jinping hung doh kit ahitai. Doctor Jaishankar China a gache le hita chu ana kimuto lhon e ti hi mudoh ahi kit tan. Aban le hiche Xi Jinping in tu chunga plan anei pau hi ipi ahi dem ti hi ihet theina diuvin neocha gasei be kit leu hen. Hichea hi ihet theina diuva kahin tah ahin, US jong hin tu le tu a hi ama align ti chu apankhompi ho tina ahin. Ama align ho hi tepna anei in, hichea hi hung kisei chen uvin. Tua hi Taiwan chungchang, Taiwan ihet diu ahin, Taiwan hi China in keiho gam ahi ti ahin. Ahinla Taiwan hin keiho hi independent country kahi tauve ti a hi pan ala uva. 2022 lai a pat a jong nasatah a ana kiboi jing lai a thu ho jong chu ina seisa u ahi. Ihet soh kei u ahin, hiche Taiwan chungchang a hi itiham khat a China hin Taiwan attack hin bol ta hen lang, US in kithopi ta le, nangho hoilanga napan diu ham ti ahi, ama pankhompi a align ho hi tepna thudohna ho ana nei ti ahin. Ahile US in tu chunga amaho align thu adoh ho chu koi gam ham tile Japan, aban le Australia, hiche ho hi ahin. Hiche a chu agangthei pen in nangho chu nahung kisei chet u ngai. Keihon hichea hi Taiwan China in ahin bulu a, pan kahin lah teng ule, hoilai a nadin diu ham, nanghon itobanga pan nalah diu ham ti a jong hi Trump in thudohna hita chu ana nei ti ho chan gei hi mu ahin. Ahuti ahile chun tu le tu a US intelligence a kona thu kimu dan chu ahile, tukum ahilou le khovei teng le ahun vang chu chet kisei jou lou ahin, kisei thei lou ahin. Hiche ni chet, hiche lha, hiche kum ti ho chu kisei thei lou ahin. Ahinla China hin nasatah a plan lentah anei in, tukum ahilou le khovei teng le hin Taiwan hi amaho khutnoiya umsah kit tei dinga hi tohgon anei uve ti pa hi mu ahin. Hiche jeh a chu tu chunga US in jong Japan ahin, Australia ahin, nangho hoilai a napan diu ham, keihon hita hi pan hin la leng un, nanghon ipi a pan nahin lah diu ham tia hi thudohna ana bol e ti pa chu iga het thei na diuva ihin sei u ahin, hiche tobanga hi China hin Taiwan nunglah kit na ding, ahilouleh Taiwan hi amaho khut noiya koi na dinga hi, tu le tu a hi China hin plan lentah neiya na atoh u ahi ti pa chu iga het thei na diuva ihin sei u ahin, hiche plan anei jeh uva chu Xi Jinping amang tai, Xi Jinping ahung doh kha tapoi, hoiya um hitam tia news jat chom chom ana ginna pen jong chu hiche plan ho asem jeh uva chu alim amel ana kimu lou phat chomkhat chu ana mang ahi ti pa chu ihet thei na diuva ihin sei u ahin, hiche chan chu tunia Meitei ho thal tampi akimatdohna chungchang le President rule suhsao be ding dana aum e tia news hung ji ho, hiche ho chu ihet them na diuva tunia ihung kihilchet thei nau hiche chan chu hintin, ihet them soh kei diu tahsan in, tuni Kuki News ve jouse nachung cheh uvin kakipah in, nabonchauvin Pathen in phatthei naboh jing tauhen.